Иахьа дсасны даҳҭоуп аҭыԥҳа ԥшӡа Арина Черкезиаԥҳа. Арина асахьаҭыхра бзиа лбоит, аԥара бзиа лбоит. Аҩбатәи акласс ахь диасхьеит, иаҳзеиҭалҳәо даараӡа ирацәоуп, шәааи лареи ҳареи ҳаибадырып. Арина, бзиала баабеит! Бзиара жәбап. Бышԥаҟоу, сзеиҭаҳәала? Бгәалаҟазаара зеиԥшроу? Ибзиоуп. Ибзиоума? Ахәмарра базыхиоума? Аиеи. Аҟәыԥҷа даараӡа ирацәаны азҵаарақәа сымоуп. Ҳҭакқәа сыбҭома? Аферым, баала, макьана ҳахәмарлоит. Арина, даараӡа сгәы иахәеит иахьа аамҭа ԥшааны бахьааиз. Излазбо ала, бара ашкол ахь бныҟәоит, иарбан классу бахьтәоу, исзаҳәа ҽазнык? Аҩбатәи акласс. Аҩбатәи акласс аҿы. Иарбан рҵаҩыс ибымада? Акта Константиновна Арулевна. Арина, аҵара бзианы ибҵома? Аиеи. Бзиа иббома? Аиеи. Еиҳараӡак иарбан амаҭәарқәа рахь бзиа иббо? Алитература. Алитература акәзар, ус анакәха, аҩымҭақәеи ажәеинраалақәеи даараӡа ирацәаны ибдыруеит. Аиеи. Еиҳараӡак бгәы иахәшәу иарбану? Акараҳәа. Иаҳзыбҳәома? Аиеи. Уцәа, сыҷкәын, уцәа, нан, шьышь нани, уа нани, амра гылап шьыжьымҭан, шьышь нани, уа нани, иааины угарахоуп, шьышь нани, уа нани, алакә ссирқәа цәырнагап, шьышь нани, уа нани, ассир лабҿаба иубап, шьышь нани, уа нани. Аҟәыԥҷа, бара, ианызҵада уи ажәеинраала? Исхашҭит. Ибхашҭуа? Уаҳа иҟашәҵои ашкол аҿы? Исзеиҭа. Аԥсуа бызшәа ҳаҩуеит. Иарбан школу бара аҵара ахьыбҵо? Аҟәа аинтернат-лицеи. Уаҟа баанкылома бара? Мамоу. Баанымгылаӡо бхала былбаауеит, усоума? Аиеи. Аҩызцәа рацәаӡаны ибымоума? Аиеи. Уаанкылара бҭахӡами бара? Мамоу. Мап. Арина, уаҳа иарбан маҭәарқәа иҟоу ашкол аҿы? Азбука. Асахьа ҭышәхуама? Аиеи. Адәаҵәыла ҳҵоит. Уаҵәы нас ҳцоит аспальный корпус ахь, ҳҽеилаҳкуеит, иаҳҵоит акрыфара. Акрыфара. Ибзианы акрышәҿарҵома уа? Аиеи. Аҟәыԥҷа бара. Арина, асахьаҭыхра бзиа шыббо здыруеит сара. Иҭыбхуа еиҳараӡак? Сан, сара, саб, сашьа. Ауаҩы ихаҿсахьа абас бахәаԥшны ибызҭыхуама? Аиеи. Аферым, бандухалак иарбан занааҭу бнапы злабкуа? Арҵаҩы. Арҵаҩроу, избан еиҳараӡак арҵаҩра изыбҭаху? Избанзар, бзиа избоит. Ус баша бзиа иахьыббо, бгәаанагара аҽаԥсахра алшоит. Усоума? Мамоу. Мапу! Асахьаҭыхра бҳәеит. Асахьаҭыхыҩцәа аӡәыр дыбдыруама бара? Аиеи. Ирыхьӡқәои? Илона Багратовна. Аҟәыԥҷа. Уи ашкол аҿы аус луазар акәхап. Аиеи. Асахьаҭыхра мҩаԥылгоит. Аиеи. Асахьа бзианы иҭылхуама лара? Бзианы. Ашкол аамҭазы быԥсы шԥаԥшьо, аамҭа шԥаԥхыбго? Ибзианы. Шәабацо, иҟашәҵои, ақыҭарахь бцома бара? Аиеи. Иахьӡуи бқыҭа? Беслахә. Баслахә ибымада бара? Акәты, ашә, акәҷышь, ацгәы, ала. Бырхылаԥшуама рызегьы? Аиеи. Бхалоу? Мамоу. Ибыцхраауада? Сан. Лара бара дбыцхраауеит, усоуми? Аферым, ирҿабҵо бдыруама? Аиеи. Ианбарҿабҵо, аамҭа иарбану? 4 аамҭа. Ахәылбыҽха. Аиеи. Ашьыжь? Ашьыжь 8 рзы. 8 рзы бгыланы арахә, ашәахә зегьы бнапы иануп, усоума? Аиеи. Аферым, ашьцәа, иашьцәа аӡәыр дбымоума? Аиеи. Ирыхьӡқәа иазысҵәада? Арнела, Даниа, Аслан, Маҳаҷкәын. Еиҳабума дара? Аиеи. Бара биеиԥш амаҵура бзиа рбома? Аиеи. Шаҟа ихазыноузеи аҟәыбҷақәа шәара! Арина, мама блыцхраауама? Аиеи. Аферым. Еиҳараӡак иабеиӷьу, Баслахә акәу, Аҟәа акәу? Баслахә. Иҟалома сара ашкол ахь бара бахь схалоит? Аиеи. Маҭәарк ахьышәзымҩаԥырго, саргьы стәаны сышәзыӡырҩуеит. Еиҳараӡак бара иабабҭаху? Ашкол аҿы. Ашкол аҿы. Иарбан урокку ҳахьеидтәалоу бареи сареи? Асахьаҭыхра. Асахьаҭыхраҿы. Ахәыҷқәа рнапала иҟарҵо аусумҭақәа роуп, шәахәаԥш. Ауада дырԥшӡоит. Арина, еиҳараӡак бзиа иббо амаҭәар иарбану? Ари аус. Уажәы ҳазлаго усоума? Избан? Иара аинтерес зацу? Избанзар асахьа бзиа збоит. Аҭыхра бзиа ббоит. Уажә ҳаԥхьа иқәу закәи, сзеиҭаҳәа иҟаҳҵои иахьа? Ибалҳәеи арҵаҩы. Аҵла ҳҵоит. Аҵла иаба? Абриоуп? Иааҳҵои уаҟа? Уаҟа ашәҭқәа ҳҵоит. Ашәҭқәа иарбану, абарҭу? Аиеи. Ари бхала ибзыҟаҵома? Аиеи. Аҟәыбҷа бара, арҭ закәу? Ашәҭ. Абарҭ ирлаҳхуеит, абас еиԥш иҟалартә. Ара иаҳзықәу иарбану? Иабаҳҷабуеи? Аҵлахь. Изакәи абри? Изаҳҭахуи аҵлаҿы? Иарбан аамҭоу иаадырԥшуа? Аҟәыбҷа бара. Кыр ҳацәкаҳазма бареи сареи? Мап, иҳацәкаҳама? Иҳацәкаҳаз закәу? Ари закәу? Изаҳҭаху? Аҟәыбҷа бара бзиа иббома? Ирфома? Излажәбо ала, ахәыҷқәа рус ибзиан игәныркыларц азы рырҵаҩы Илона Баграт-иԥҳа рызегь џьарагьы еизылгоит, идлырбоит, дара анаҩс рус нарыгӡоит, иҟало ҳаицахәаԥшуеит шәареи сареи. Иҟабҵеи, Ирина, исырба? Ҭакалатәи ашәҭқәа. Ишԥаԥшӡо, шәахәаԥш, аҩызцәа, бнапала иҟабҵаз. Ари ашәҭ ахьӡ аҳҭома? Аиеи. Ишԥа? Ҭакала. Ҭагалан ахьӡыз. Бзиоуп, аҟәыбҷа бара. Башьҭа аҵлахь ҳнеины иаҳҷабып. Бзиоума? Арина, уажәы аҵла ҳааины ҳадгылома? Иаҳҷабуи, абарҭ ашәҭқәа роума? Мамоу. Избан? Иаҳҵо? Абарҭ ашәҭқәа. Избан ари ала ҳзалагои? Избанзар арҭ, ари асыԥсақәа роуп, аҵла иадаҳҵап. Аҳа, излеилыскааз ала аӡынрала ҳалагоит, усоума? Ба иаҳҷабап нас бареи сареи. Даҽакы. Абригь абаҳҷабри? Абрахь иҟаҳҵар, бара бахьынӡанаӡо. Ара абас. Аҟәыбҷа, Арина, бареи сареи егьараан ҳаибабоит, усоума? Иҭабуп бара, абзиараз. Абзиараз зегьы. Абзиара.